Үтүө күннэн эпииргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Ааспыт суукка иһигэр көтөр аалынан уонна космическай мониторинг түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ 13 ойуур баһаара бэлиэтэнэр. Хаҥалас улууһун туруу үлэһит дьоно оҕуруот аһын хото үүннэрэн саҕалаатылар. Арассыыйа бастыыр иһин күрэҕиттэн Саха сирин боксердара үс мэтээллээх кэллилэр. Ааспыт суукка иһигэр көтөр аалынан космическай мониторинг түмүгүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ 929 га иэннээх 13 ойуур баһаара Бүлүү, Дьааҥы, Муома, Уус Маайа, Уус Алдан уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар күүчэйэрэ бэлиэтэннэ. Билигин ыксаллаах быһыы-майгы эрэсиимэ Дьааҥы, Уус Алдан улуустарыгар уонна Дьокуускай куорат Жатай сиригэр-уотугар биллэриллэн турар. Өлүөн өрүс мууһа Булун оройуонун хойуутук уста турар. Бу күннэргэ Табаҕа, Дьокуускай учаастагар хара уу кэлэн, уу таһыма үрдүүрэ күүтүллэр. Халыма өрүс мууһа Аллараа Халыманнан, онтон Дьааҥы өрүс Аллараа Кирбиитэ Уус Дьааҥы сэлиэнньэтин анныгар бэлиэтэнэр. Индигир өрүс Аллайыаха оройуонугар тиийдэ. Онтон Анабаар өрүс мууһа Сааскылаах учаастагар бэс ыйын бастакы күннэригэр устара күүтүллэр. Алдан өрүскэ иккис волната хаами үрдүк кирбиитэ оҥоһуллан бара турар. Иккис волна оҥоһуллан барыытыгар 360 сантиметр үрдээтэ. Бу нэһилиэнньэлээх пуун Чагда нэһилиэнньэлээх пуунугар уу үрдээһинэ опасное явлениеҕа чугаһаан турар, уу хамсааһына аллара түһэр, үөһэ тахсар. Бу ол да буоллар бу күннэргэ хүрбэ сантиметр критическай норматтан таһымынан таһынан таххарын кэтэһэн олоробут. Саха сирэ эһигини кытта диэн общественнай хамсааһын волонтердара норуоттар икки ардыларынааҕы конкурска кыттаары сылдьаллар. Бу көрүү күрэх байыаннай дьайыыттан бааһыран эргиллибит дьоҥҥо көмөлөһөр ис хоһоонноох. Ол иһин кинилэргэ табыгастаах таҥаһы сабы сыаналыахтара. Волонтердар конкурска анаан биэс суол көстүүмү тикпиттэр, итинтэн кэтэн көрүүгэ ыытан, түмүктүүр көрүүгэ ааспыттар. Аны бэс ыйын ортото Санкт-Петербурга конкурска баралларыгар бааһырбыт байыас уолаттарга уонна кыргыттарга сөптөөх оҕуруо, оһуор кэргэлээх ырбаахыны уонна көстүүм илдьэхтэрэ. Биһи икки үс оҕоһун үлэ киирбит уопсайа атын дойдулартан. Ону бу холобура 79 үлэни финалга ылбыттар. Ол иһигэр онтон биһиги национальный костюм диэҥи билигин 12 регион кыттыахтаахпыт. Онтон биһиги бу эскизпитин игин дизайнердар кэлин көмөлөһө дьоннор колледж айар уустар Дьокуускайга ымыйын 29-31 күннэригэр создана на Дальнем Востоке креативная индустрия форумун итинэн Уһук Илиҥҥэ уһуллубут киинэлэри босхо көрдөрүөхтэрэ. Киинэлэри Лена Центральный авиатор кинотеатрдарыгар көрүөххэ сөп. Программаҕа Бурятия, Владивосток, Соҕуруу Сахалин, Хабаровскай, Киргизия уонна Саха сирэ киинэлэрэ киирдилэр. Маны тэҥэ форум итинэн ымыйын 29-31 күннэригэр Комсомольскай болуоссакка «Лето Якутия» аныгылыы култуура бэстибээлэ ыытыллар. Манна ар зонаҕа араас маастар-класстар, искусствоҕа сыһыаннаах лекциялар ыытыллаллар. Ол курдук граффити худуоһунньук Алексей Литвинец контейнер уруһуйдаата уонна баҕалаахтарга маастар-класс ыытта. Маны тэҥэ спорт турнирдара ыытыллаллар, холобур, баскетбольнай программа кэлбит дьон үрдүк интэриэһин тарта. Онтон музыка программатыгар диджейдэр сеттара, үҥкүү күрэхтэрэ, кэнсиэртэр киирэллэр. Ол курдук күн бэҕэһээ Айола этно-поп бөлөх кэнсиэрэ буолан ааста. Фестиваль современной культуры «Лето Якутия» сылын ахсын Саха сиригэр ыытыллар. Биэс сыл устата биһиги 31 мурал уонна арт-объект оҥордубут Саха сирин үрдүнэн. Быйыл буллаҕына фестивальбыт манна куоракка Комсомольскай площадька үс күнү быһа буолуоҕа. Быйыл буллаҕына биһиги объектарбыт диэн арт-объект лето уонна буллаҕына контейнер. Контейнеры буллаҕына Забайкальеттан кэлбит арт аксель диэн студия художниктара уруһуйдуу сылдьаллар. Хассын буллаҕына художниктарбыт туох баар куораппыт олохтоохторугар мастер-класс ыытыахтара 12 чааска баҕаста бары кэлин сынньанын. Хатас нэһилиэгэ туруу үлэһит дьоннооҕунан биллэр, сэбиэскэй кэмҥэ Хатас сопхуос үлэлээн, элбэх оҕуруот аһын фермаларга, сайылыктарга үүт ылаллара. Ону үйэтитээри Тускул култуура киин үлэһиттэрэ Ой Бэс сайылык сиригэр үтүө тэрээһини ыыттылар. Күөх сайын эргийэн Хатас дьоно сири-дойдуну көөнньөр кымыһынан аһаттылар, үрдүк айыылартан уйгуну-быйаҥы көрдөстүлэр. Урут Хатас совхоз диэн аатыран тыһыынчанан ааҕыллар туора муостааҕы сыспай сиэллээҕи иитэллэрэ. Мэччирэҥнээх сайылыктар тиҥинээн-таҥнаан үрүҥ илгэ үрүлүччү ыанара. Оччолорго тэбэнэттээх оҕо саас кэрэ кэмэ үлэни-хамнаһы кытта иҥэрдэһэн үөрэ-көтө ааспыта диэн ахталлар. Ирина Семеновна маамата үчүгэй баатык били таһырдьа таххан сүөһүтүн киллэрэ сылдьан аны били кофтатыттан били ынаҕын муоһугар иилиллэн баран тардыһар уонна үчүгэй баатык киирэн этэ хаарыан кофтабын Адьата ыста диир. Ынах тэссе ыстан илдьэн Кофтатын харыһыйар спокойно баҕайы. Ону барытын ол киллэрэн баайталаан ыыбыт, онтон таһааттыыбыт. Чахчыта да ой бэс сайылык ытык историялаах үтүөкэн дойду. Манна 1904 сыллаахха Улуу Кыайыыны уруйдаан ыһыах ыспыттара. Ону өйдүү-саныы сылдьыахха, ыччакка кэпсиэххэ диэн бэлиэ стелланы оҥорбуттара. Өссө бу сайылык сиригэр республикаҕа биллэр Сарыал оҕо лааҕырын үлэлэтэллэрэ. Ыанньыксыттарга сайылык үлэһиттэригэр Анна Копырина ас бородуукта илтэҕинэ бырааһынньык кэриэтэ буолан күйгүөрэ түһэллэрэ. Анна Ионовна оҕо сааһа сут-кураан сылларыгар ааспыта, кэлин уһун кэмҥэ эргиэн салаатыгар сыраласпыта. Өрүү-өрүү бииргэ үс фермаҕа, бииргэ икки фермаҕа сылдьаммын дьоммун аһатан-сиэтэн, оҕолору үөрдэн, мин кэллим да автолавка диирэ хаһыытыы түһэллэр уонна дьэ амастан кэмпиэт көрдүүллэр. Хатас бөһүөлэгэр сайылык олоҕо итинник сэргэх буолан үлэ тигинэччи барбыта. Ону Кыайыы 80 сылыгар сөп түбэһиннэрэн көхтөөхтүк бэлиэтээн аастылар. Мустубут дьон астынан тарҕастылар. Екатерина Мосова, Хатас, Дьокуускай. Саха киһитэ быйаҥы сомсор үтүө сайыныгар Хаҥалас улууһун туруу үлэһит дьоно оҕуруот аһын хото үүннэрэн, сыллата үчүгэй көрдөрүүнү ситиһэллэр. Быйыл да оннук санаалаах үлэлии сылдьаллар. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Бастакы Дьөппөн олохтооҕо Николай Егоров салайар биригээдэтэ хортуоппуйа олордоору бааһынатын бэлэмнии сылдьар. Оттон хоточчуга Александр Егоров хортуоппуйун олордубут, сотору хаппыыстатын олордуоҕа. Улууспут тыа хаһаайыстыбатын департаменын главнай агронома Пелагея Охлопкова бааһыналары кэрийэн көрдө. Ата быйыл биһиэхэ уопсай улуус үрдүнэн тэриниилээх хаһаайыстыбаларга 167 гектар хортуоппуйу ыһыахтаахпыт. Уонна олордуллуохтаах. Уонна сүүрбэттэн тахса гектар овощной культура ыһыллыахтаах. Хоточчу куһун эдэр киһи Владимир Ендреев сыллата кэскилээхтик былааннаан үлэлиир. Бырааттыылар аҕаларын Уйбаан Туйаан хатаран сир үлэтигэр сыстан бэркэ үлэлии сылдьаллар. Хортуоппуй уонна моркуоп үүннэрэллэр. Бу Өлбө Безга хортуоппуй олордуохтаахпыт быйыл былааммытыгар. Онно быраатым моркуоп, хаппыыста уонна сүбүөкүлэ ыһыахтаах. Бу бүгүҥҥэттэн баһаҕалаатыбыт, баҕанабытын киирэн. Үчүгэй, сиик баар эбит. Икки Дьөппөҥҥө фермер Алатыша бааһынай хаһаайыстыбатын сүрүн үлэһиттэрэ, көмөлөһөөччүлэрэ өрүү тэпилииссэҕэ сылдьаллар, сыыс оту ыраастыыллар. Оттон салайааччы Сергей Латышев быйылгы сыллааҕы ыһыытыгар хоп курдук оҥостон сылдьар. Быйылгы дьылгытын эмиэ былырыҥҥытын улаханы тугуталларыппаты сүүрбэ гектар хортуосканы тээттэ гектар хаппыстаны бэлэмнии илдьэбит. Хортуоскабыны да бүгүҥҥүттэн түһэрэн этэн сирбитин бэлэмнээммит бүгүҥҥүттэн ордутун саҕалаатыбыт. Семен Хортоскович Амма Амма улууһуттан Фомин Александр Константиновичтан договордаһаммын олоробун. Аҥаара кэлэн турар уоннатан сэлээркэ отон үлэһит барта бар. Бу үлэ үлэ бара турар этэҥҥэ. Быйылгы сайыҥҥа күргүөмнээхтик үлэлээн, оҕуруот аһын өлгөмнүк үүннэрэн, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мэргэн этиигэ сөп түбэһэрдии дьаһанан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Самырта сыһыытын үлэһит дьоно быйылгы ыһыы кэмигэр бэрт сэргэхтэр, сэргэ хаһаайынныы сыһыаннаһан үлэлииллэр. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын төлөөх үлэһиттэ Ньурба улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит Макар Семенович Семенов туһунан Үлэ диэн күүс, олоҕу хамсатар улуу күүс диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Макар Семенович олорбут олоҕун үлэҕэ норуотун сайдыытыгар анаабыт киһинэн буолар. Ньурба улууһугар элбэх баараҕай тутууну ыыппыт, улуус социальнай-экономическай сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсибит киһи туһунан бар дьон бары сылаастык, иһирэхтик ахтан-санаан аастылар. Кинигэ ааптарынан кини биир дойдулааҕа Чампадатааҕы фольклорнай, литературнай түмэл салайааччыта Татьяна Сидорова буолар. Кинигэҕэ үгүс элбэх ахтыы, архыып матырыйааллара, Макар Семенович бэйэтэ суруйбут ыстатыйалара, хоһоонноро киирдилэр. Бу кинигэ инникитин буолан эмиэ икки оройуон историята буолуо диэммин дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биэрбит тоҕуһун киһи ахтыылара биир даҕаны хатыламматтар, барыта тус-туһунан бэйэлэрин кини үлэтин, олоҕун барытын сырдатыллыбыта. Аҥаардас кини үлэтэ буолбакка, бу оройуоҥҥа оҥорбут үлэтэ-хамнаһа сырдатылыннаҕа диэн. Аны билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕынан билиҥҥи ыччаттар НПК-ҕа үөрэнээччилэр НПК-ҕа шаг будущее кытталлар уонна билигин оройуон историятын үөрэтэллэригэр бу учебник кэриэтэ буолуоҕа диэммин мин бигэ эрэллээхпин. Арассыыйа бастыыр иһин күрэҕиттэн Саха сирин боксердара үс мэтээллээх кэллэр. Ол курдук Павел Васильев уонна Руслан Никитин үрүҥ көмүс, Леон Никифоров боруонса медали ылаһытистилэр. Бүгүн буолбут пресс-конференцияҕа боксердар күрэх хас биирдии бэйэлэригэр хайдах ааспытын кэпсээтилэр, инники былааннарын үлэһиннилэр. Спортсменнар аны атырдьах ыйыгар Екатеринбург куоракка Арассыыйа чемпионатыгар кытта барыахтара. Оттон киирсибинэн довольнайбын. Вот финал өттүгэр кыратык табыллыбата, быдан тан хайаабатым атаан арыллыбатым үчүгэйдик. Ааспыт сылга үһүстээбитим. Онтон бу турнирга үс бой оҥороммун финалга тылы аастым. Первенство России ааста. Результатынан довольныйбын. Россия үс бойдаата. Икки бойга айдым, үһүскэ отараатым. Россия лидеригэр. Онно бэдик бойбар үчүгэйдик киирсибэтим так-то. Но это нормально диэхэ. Бүлүү улууһугар нэһилиэнньэ эт-хаан өттүнэн дьарыктаныытыгар улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук ыамыйын хүрбалта чыһылаттан үлэ кэлликтииптэрэ уонна оҕолор, устудьуоннар уолбут успуор былаһааккатыгар бэйэлэрин кыахтарын бэрэбиэркэлэнэн, араас көрүҥнэргэ тургутууну ааһан, үлэҕэ уонна оборонаҕа бэлэм буолуу нуорматын туттардылар. КТО нуорматын туттарбыт дьон кыһыл, үрүҥ уонна бронза бэлиэлэринэн наҕараадаланнылар итиэннэ араас чэпчэтиилээх көмөннөн туһанар кыахтаннылар. Биэриин түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри.